Game. Go. Okay? Wait. Paano ba yan? Yun. Tingin ka, be. Be, tingin ka dito. Eh, ang galing natin, Lia. Nagalaw pala yan, bibi? Ha? Galing. Bino mo to, ayun o, natakbo. Ayun na, ayan, natakbo na, ayun na, sa gilid na bakod. Oop, umikot, nahilo. Takbo. Takbo. Tigit mo. Ayun, nabilis oh. Ganun-ganunin mo. Ila. Alug-alugin mo, ganun. Bilis, ganun-ganunin mo. Ganun-galugin mo. Ganun. Galing. Alug-alugin mo, bilis. Ayun na, malapit na. Nauna ka na. Bilisan mo, alug. Yeah. Bikot. Bilis, nauna na. Ayun na, isa. Maabutan mo na, B. Yung pink. Ayun na, abutan mo na. Bilis. Tumalon. B, abutan mo na, B, yung pink. Abutan mo na. Yung isa, ayun na. Bilisan mo. Ayun na, malapit na. Ayun na, B, abutan mo na, B. Abutan mo na, ha. Ayun na, B, abutan mo na, oh. Ayun, oh, abutan mo na. Abutan mo, lapit na. Yeah. Ayun na. Lapit na, B. Unahan mo. Nag-iikot eh. Unahan mo. Ayun na, oh. Bilisan mo. Ayun na. Bilisan mo. Ayun na, malapit na. Ganun-ganunin mo. Bilis. Ayun na. Yeah. Tigiting. Yeah. Yan. Bilis, malapit na. Bi, unahan mo, Bi. Umikot. Bi, unahan mo, Bi. Lapit na, Bi. Unahan natin. Meron, Bi. Tapos na. Abot pa, Bi. Bilis. Abot pa. Bilis. Ayun na, abot pa yan. Ayun, malapit na. Second. Oh, second. Ayos. Second ka.